batuk 2 semester gitu kan. Nah itu bisa mengganggu ibadah. Benar. Dan mengganggu ibadah itu nanti kalau misalnya mengganggu ibadah, kalau orang misalkan dia batuk terus kalau misalkan dia bisa mengganggu orang-orang itu. Dengerin lu. Apa? Ganggu ibadah lu. Nanti dia malah sebenarnya jadi nggak bisa untuk sholat berjamaah karena bisa memberikan mudarat kepada orang lain. keluar sini, gitu. keluar. Oh, tiba-tiba ngomel. Dan sekarang. Apa? Tiba-tiba ngomel. Iya. Makanya gue kemarin tuh break dulu. Break dulu ya. Iya.